ngoba apha iqala khona iqala enhliziyweni. Haleluya. Naxa igalelwa lento igalelwa enhliziyweni. Ecebo xa liziswa kunqala enhliziyweni. Siyabonga. Kodwa ke ngoku le nhliziyo xa ingabekile zezi zinto ivala icebo likaThixo. Akuquka umama bekufanele uba ngumama ungumncedi. Uyanceda apha entombini yakhe eqala kaloku kufuneka uncedo luqala apha endlini before uyonceda ngaphandle. Lo mama befanele uba u-loving and understanding kulo amfundisayo, kulo ufunda kuye. Asuke yena angabikho kulo position because i-anger ukuba nomama one-anger vala namehlo uba kunzima nothetha. Yabona uke wathi sebemazi abamazi sukani the spirit of anger azibambi into kathi xa isayidisani nani. It does not mean about kuthiwa yiwe light engenamsebenzi as long isispirit sasebumnyameni esingene koyini whatever form sivalela umoya oyingcwele kaThixo because uwo lo wangani sithi makuyokuhlala eJerusalem silindele ukwambathisa ngoba sizathunywa ezweni futhi hambani siyobalanda. Amen. Ungabalandeli wena balandele uKristu. Kwakutshiwo nasebafundini kwapha nina nizaba ngabalobi babantu. Ungabi ifisha yabantu, fisha abantu. No, we don't do that. If you do that, it's a spirit and sithetha ukuthi wena uthunywe nguThixo ukuze umlobele abantu but ngo igqithekile lezi kuba lobele nicala. Uhlale enkonzweni for ulobo. And uqomba kufikile wena yazi senjibani bazizenze zanto but ngeke isibona. Okay, bawufikile kwendlela enyathela ngayo, kwendlela ahleli ngayo senjiba attention yonke. Ilapha kuye because funeka ethini? Funeka elobile. Senjiba masikhe silobele uKristu this time. Ke sibabize. Aba abantu kuqala baloba balobele. Khawuphinde qhubeka balobe ngoba wena ubizela ukuloba kahle kahle but lento yakhe igqithekile. Jonga nazi inhlanzo yokubiza kwenye icala. Hey. Make siguqule icala. Utho ngosumankane ndonathi uthi make siguqule sikhe silobe kwenye icala. Kodwa still awuzukwazi uyenza lento. Funeka iqale kuncedakala umphakathi enhliziyweni. Le nto uzawuyenza ihlale enhliziyweni. That is why ke ngoku funeke kuze icebo lokuthi ithini ke mama lento yakho idufike nawe uhamba kade. So le nhliziyo kaloku seyinazo ndizithini. Ziphuma njani ezi zinto? Sicela umama lomfundele kwiNdumiso 51. Ndifuna ngesixhosa, ndicela ngesixhosa. Indumiso 51. Vila kulanda sayishiya kuyo. Kulanda ublog awukhona mkhathi ukumvuthi ukhona kule ndawo bakhe. Khona eblockage.
uvukuthi khona lento nanku umoya wengcile kaThixo khona apha but uyafuna uzile uThixo simbizile simnenile sathi yiza sesingene sisebusweni bakho athi sefikile ndani ufuna indawo zokuhlala athe ngapha bengapha akazihlala on your lap akazihlala nalapha in your crown nansi indawo yakhe yokuhlala le ixinaniswe zezizinto bebemaliwe yile mimoya lithi ke ngokicebo lokuyisusa le mimoya umuntu nomuntu luxanduva lakhe loba aziyele uThixo ngenxa yokuselo elakazulwana ukuze umuntu nomuntu aziyele uThixo ngenamkhapheli namsumkeli edonsa inhliziyo yakhe idonsela kwekaKristu kungekho mfundisi kungekho bani adawuluke lo muntu ebusuku athi tahu Thixo ngokobunitsi benceba yakho cima uqeqo lwami zonke izirheqo zakho uyazazi indlo ayondawo yothetha izirheqo lebhathi umuntu nomuntu xa kuthethwa ngezirheqo iipities zakho umuntu nomuntu uyazazi ithi ke ngokulento ufuna lenhliziyo unoluxanduva lokwenza lento uzithobe kuKristu abantu bengekho uthi tahu Thixo ngokobunitsi benceba yakho cima uqeqo lwami uthi abantu bengekho eyona nkonzo yilanto yenza abantu bengekho yeyona nkonzo leyo nothi le yamehlo because umuntu uzibuzile akulento kuyiyo ndithetha la nkonzo mna behind the scenes behind the scenes akafihlakala akungathini behind the scenes akafihlakala yakwazi nokungenza ubelichule lakhona izaba khona lento i-1 ibonakalisa behind your scenes uThixo kusahleli esihlalweni secele ulindele abantu abathi Thixo nansi inhliziyo yami abuke ngokwanceba yakho ndiyasithoba ukuncima ndixovule kunene usuke ubungqina bam undihlambulule esonweni sami nanku imoni yakho uquka ngoba lo moni ufuna inhliziyo yakhe ikonektane nenhliziyo kaThixo athi kukhweza izinto angakwazi uzinceda ukuze angakwazi uzisusa sezikhona ke ngoku we are trying to get rid of them awuyenzi namhlanje uphinde wenza kulo nyaka ulala kangayo ukuba ngaba xa ulala uyakhulula kufanele ugqiba kwakho ukhulula uthi tafu Kristu ngokokunintsi becala ityhile phaa kwiNdumiso 51 uyithandaze laa nto undixovule kunene busuke ubugwenxa bam undihlambulule esonweni sam utheni ucela uThixo uhlanjulule esonweni sakhe because zange ukwazi ukujonga unyana wakhe izivekosana exoyiswe isono kodwa isono ingesosakhe akakwazi uThixo ukujongana naye unyana wakhe emzele engazanyi nasono lithi ilizwi wajonga ecaleni Yesu wambhaqa wathi Thixo wam undishiya ngani uyabona uyashiywa nguyise ndizawuba yintoni ukushiywa nguwe uthi umuntu okholwayo Thixo xa ngihlele esonweni ndizawuba yintoni Thixo ukushiywa nguwe xa ngishiywe nguwe ndizophalala akhona laa ndithi thina ukwamkela kwethu ivangeli kwafuneka uzoma apha phambi kweqala inkonzo uthi ndicela uxolo ngoba ndisiya endleleni ndadibana ngoku iphela sitube nayidiva ngoku ngathi yena kumathi uthweza nayo apha ekuhambeni kwexesha ke yafeyida sayazi ipheleleni we are going back to God that you are using the Bible. We are going back ebuthixweni bukaThixo kodwa uze siyofika ebuthixweni bukaThixo nendaba iqala enhliziyweni uyaqhubeka ke lo mthandazo uthi ngokuba ndiyalazi mna urhexo lwam nesono sam siphambi kwam ngamaxesha onke amdala umasicashela kodwa isono sam siphambi kwam ngamaxesha onke ndiyasazi sisono sam esindithi
ngapha kwaso ndithi haleluya ngamnamnikazi waso ndiyasazi andidingi nosixelelwa ngumfundisi wam athi yabona wena ungafuni ukusuka ndiyasazi isono sam ufange unale ngqondo yokufuna uthixo esenokufumaneka umfune ngoku esenokufumaneka umbize siyakufuna usixesha lobasini bathi abantu befuna uzomamela le nto kuthiwe bayaboma ukuthi bayapha abantu babedla ngofika bathethe apha libe lo xesha selikufutshane uthixo ungathi azokufaka ilento esifunzini ikhona into ayibonileyo ahead uthi yabona lo mzekelo you always do that lo mzekelo we-road signs apha endleleni uthi ngokuqhuba slow down ithi sign ithi slow down because apha kule ndlela uya kuyo indlela izakwenjela izaba namajikojiko wena slow down udrayiva ke ordinary akasithobi speed ufuna uyozenza wangaka not that ibingozi ithina yakhe cha ke ngokuzala ntoni ingozi ayophulukana nobomi bakhe ngemsevile ngenxa yokungathini ngokungamameli i-obedience akwazi umsebenzi uthixo ngekho obedient and no be-obedient into ezininzi ezingathi azinamsebenzi be-obedient because kusafuneka uzothembakala apha uzothembakala kuwe ungekathembakali ebantwini uzethembe wena uthi anaxhala ngam noba ndingayobekwa ufuna sengumntu akathixo andisahambi kwezaziradio because awuzithembanga Jesus andisayi phaya unonogo area why because ndawo yazi bandingadibana phaa kulaa nene ngasuku of course funeke ayidlawa abantu ndiyazi kakhulu that's why andidlaleli kwelaa cala ndifuna ukuza it means awukahlangeli uzokwazi ukuthi akhona unyathela nakulaa ndawo kuthiwa abangene phaa kuthiwa kukho into ethile phaa ibizwe ngegama lawo kuthiwa ungadlaleli phaa awuyudlalela qha wena uhamba ngokuthembe ndithembisayo isithembiso sakhe lo uready for to perform ilizwi lakhe alizalise afune ke ngokuthembakala ngenxa yoba yena ethembakele kuwe ndonile kuwe wedwa ndenza okubi emehlweni akho bawona awoni wona bani yes so uyambotorosha ngamanye amazwi xa ungumkrestu owonayo uyambotorosha utheni ezi zinto ziyabhora I know this whole system it's boring yazi umama vele silandela umuntu omdala ozabe esibhore yile nto yenza singakwazi urelate nabantwana bethu funeka ipheyiviwe le nto because yabe isukile lamatye eqendile tolela sakhumbula seyazi la ndlela kwakwanzwa kuyo leya leya ipha phezulu abanye bazelwe shemse ingasekho le ndlela bayazi thina ukufika kwethu apha eKapa sisiza ngomothale novulayo sasihamba phaa jonga ithi xa ifike phaa usithi cwaka umuntu ebhasini wayesithi cwaka uvimbiso ukuhlakelela phaa kuzawuthandaza akalusa umkintaba abantu bayayazi ingumngqupho nje but isezantsi kakhulu uthi xa ujonga oqomba thixo bangenzi impazamo kodwa sinawusile kodwa uthixo necele wathumela amataliyana azokutholela ukuze abantu bahambe ngendlela ephephile wayifakela ilights uthixo endleleni etoleza ukuze abantu bahambe bephephile beqhoboza intaba beqhoboza ngetonela namhlanje sizoqhoboza intaba ezisivalele thina ukuze singadibani nothixo sizoqhoboza lamatye ngawuqhoboza elo tonela xa uthetha le nto uzithandazela wena mntu ufuna inhliziyo kathixo funeka uthi thixo namhlanje ndizoqhoboza le ntaba izwe lamatye omsindi izwe lamatye engqondo izwe lakuthixo ubukhulu lenceba ucina thixo bonke
uthixo lwam ngoba inhliziyo yami ifuna wena. Namhlanje sihamba singabakhululekileyo njengabadrayiva bahamba entshoneleni bekhululekile. Uyakhululeka umuntu owenze le nhlangano ahambe ngokolwa hlobo ihamba ngalo, abantu bangayaxoxe wahamba kulaa ndlela. Uthi xa uyibalisa uba indlela engafe endisuka kuyo mina ndivela uchachatha phaya, angaboni nesayini yakhona ukuthi wena laa mKrestu ukwazi uzichaza ukuthi mna ndisindiswe but umqonda athi xa ungamnyathela uyabona lo xa ungaphasa ungamnyathele angalahla ngeqama. Namhlanje kuzogqojozwa intliziyo, kuzogqojozwa intliziyo ifuna ugqojozwa ngoba pho siyakhona siyela uthandweni kufuneke sithandanile. Asikwazi uthandana sinezi zinto. Uthando yonke ivele ihle phezulu uthixo luthandweni. There's a process esabantu eluthandweni le funeke siyinyamekele. Uyabona ndizalelwe ebugwenxeni, ndakhawulwa ngoma esonweni, sonke sizalele esonweni, kodwa ayithi loo nto masiphelele esonweni. Likhona icebo linguKrestu lokuphumula, umuntu aphumuke esonweni aphile, ephila impilo yobungcwele, abe free from sin, not free to sin. These days ezinto usindisiwe, but this person is so free to sin, he's so free and chinja, but he's so, you are free from nothing. Singayiguquli these things, siyibize ngakale ndlela uthixo afuna sibe ngayo. Ndihlambulule isono ngehisophi, ndihlambuluke ndixovule ndibe mhlophe njengekhephi. Uhlanjululwa yonke le nto esisono. Bantwana bakaThixo, dala phakathi kwam Thixo inhliziyo ehlambulukileyo, uhlaziye umoya oqinisekileyo phakathi kwam. Musa ukundilahla ebusweni bakho, umoya wakho oyingcwele ungamsusi kum. Ngenxa yezi zinto zingentla uyahamba umoya oyingcwele akasuswanga. Umkile because awakwazi. Buyisela kum Thixo imihlali yosindiso lwakho, undixhase ngomoya wentumekelelo. Ndobafundisa abangendawo indlela zakho babuyele kuwe. Uzothi ke ngoku mna bendinjengawe nangaphezulu, kodwa ndifumene uncedo longuKrestu. Unceda abantu because utheni uncedile. Nantsi into endiyiphathileyo namhlanje enceda umntu okhupha umuntu esolweni. Ihagu yenye yezazimanyana zihlala enhliziyweni, ungayonqena indawo emdaka endlini. Sensikurelaxe umdaka kuyaquka but urelaxe ngapheli kule ndawo ndikuyo namhlanje. Yabona namhlanje ndenze umntu wamanyani nam ndingathi ndimntu wamanyani. Ungarelaxe esonweni. UmntakaThixo uyagaxeleka, wonke umntu uyayazi loo nto. Kodwa hayi kwasukuhlala urelaxile ngokwena usagaxelekanga, senditsho somthelelela apha esonweni. So ndihlangulule nguzicelela kuThixo, awukafiki uzilungiselele uzokuhlala apha. uThixo uzokuhlala apha, uzokuhlala uhlambulukile phambi koThixo, ungumsebenzi ongenamanye, ungenaxhaphaza enhliziyweni yakho. Lithi xa lithetha ilizwi ugqugqume because liyapenetrate nje enhliziyweni, alidilekile. Lithethwa ngapha nangapha, ligocagota inhliziyo yakho, ilizwi liyakwenza. Abantu bekhubeka ezwini, it's because zezi zinto ziningi. Qiniso. Namhlanje ufuna ukukhululeka. Sihambe sitheni singabakhululekileyo phambi koba ndigqithe ndifuna woke umntu athandazele le nkululeko. Thixo ndiyayamkela le nkululeko. Whoever the Son
Indlela yakhe ayinzima ukuba isandla sakhe asisifutshane ukuthi singasindisi. Usindile ufuna ukusinda, uhlangulwe ufuna ukuhlangulela namhlanje. Ayikho kunaye ikuwe wedwa. Uhlangulekile umphefumulo odinga ukuhlangulwa nguThixo, ngoba kaloku